Mae camdriniaeth yn y cartref yn digwydd yn rhy aml ac mae'r gost yn rhy uchel. Ar gyfer Taledd, lleddi'r dwy wraig yn Lloegr a Chymru bob wythnos o ganlyniad i gamdriniaeth yn y cartref. Yn y flwyddyn i fis Medi 2014, roedd dros 5,500 achos o bobl mewn perygl o anaf difrifol neu lyfryddiaeth yng Nghymru, ac roedd gan 70% o'r rhain blant. Ar sail ffigurau a gyhoeddwyd yn 2009, amcan gyfrifir bod camdriniaeth yn y cartref yng Nghymru yn costio 303.5 miliwn o bunnoedd o flwyddyn i wasanaethau ac i'r economi. Mae'n cynnwys 202.6 miliwn o bunnau o gostau gwasanaeth a 100.9 miliwn o bunnau o golled i allbwn economaidd. A nid yw hyn yn cymryd i ystyried cost emosiynol camdriniaeth yn y cartref. Rydym wedi dysgu trwy brofiad enbydd bod gwaith aml asiantaeth yn hanfodol i amddiffyn y rhai sy'n mewn perygl. Mae dillau aml asiantaeth wedi profi'n effeithiol i ddelio â chymdriniaeth yn y cartref ac mae Llywodraeth Cymru yn cymeradwyo ac yn cefnogi cydweithio ar bob lefel gwaith, yn strategol, yn weithredol ac ar yr eng flaen. Yn ogystal, mae rhai sfydidioddef camdriniaeth yn y cartref yn dweud wrthym eu bod yn cefnogi cydweithio aml asiantaeth. Am nad oes angen iddynt ailadrodd eu stori dro ar ôl tro, ac mae gweithio ar y cyd yn ennyn hyder yn y system. Mae'r ffilm yma'n canolbwyntio ar gynadleddau asesu risg aml asiantaeth neu marac. Cyfarfodydd gwirfoddol rheolaidd ble rhennir gwybodaeth am achosion y berygl uchel o gamdriniaeth yn y cartref ymhlith asiantaethau lleol. Trwy ddod ar holl asiantaethau sydd yn wneud ar achos at ei gilydd i rannu gwybodaeth, mae'n bosibl creu cynllun diogelwch cydgysylltiedig bydd y gweithredu'n gyflymach ac yn fwy effeithiol er lles y dioddefwr. Mae tair ar hugain cynhadledd asesu risg aml asiantaeth yng Nghymru. Un ym mhob awdurdod lleol ac amryw ym mhob bwrdd iechyd ac ymddiriedolaeth gwasanaeth iechyd genedlaethol yr ydych chi yn ei gynrychioli. Wrth galon pob marac yw'r gred na fedr un asiantaeth neu unigolyn weld y darlun cyflawn o fywyd dioddefwr er bod gan bob un fy ngwelediad sydd yn hanfodol i'w diogelwch. O'r herwydd, mae'r marac yn fwy effeithiol pan fo'r asiantaethau hynny sydd yn fwy tebygol o fod mewn cysylltiad efo rhai sydd yn dioddef camdriniaeth yn bresennol. Dylai gynnwys asiantaethau cymorth arbenigol, iechyd, gofal cymdeithasol, gwasanaethau iechyd y meddwl, cam ddefnyddio sylweddau, yr heddlu, tai a phrofiannaeth. Hynny yw eich sefydliad chi, a mwy na thebyg sawl adran o fewn eich sefydliad. Pam mae hi mor bwysig i chi fod yn bresennol? Mae camdriniaeth yn y cartref tu ôl i drysau caeedig ac yn dod i'r amlwg trwy wahanol ffyrdd. Galwadau i'r heddlu, ymweliadau i adrannau damwain ac argyfwng, galwadau i linellau cymorth, plant yn absennol o'r ysgol yn amlach, trwy ffrindiau ac yn y blaen. Un o brif cryfderau proses marac yw'r gallu dioddefwyr i ddatgelu camdriniaeth a chael cyfeirio eu hachos i marac trwy nifer o wahanol asiantaethau. Nid yr heddlu yn unig. Gall hyn arwain at mwy o ddatgelu, er enghraifft mae trydydd rhan o'r holl achosion yn dod i sylw trwy gynghorwyr camdriniaeth yn y cartref, IDFYS, ymaferwyr iechyd ac eraill, nid drwy'r heddlu. Creuwyd marac yng Nghymru bron i 10 mlynedd yn ôl. Mae'n tynnu siamplau rhagorol o arloesedd a chreadigrwydd Cymreig. Mae'n tynnu wirfoddol, nid yn statudol, ac mae'r ffaith ei bod dal ar fod yn deyrnged i'w llwyddiant. Trwy Gymru gyfa, daeth 5,695 achos o flaen y marac o fis Hydref 2013 hyd at fis Medi 2014, ac roedd 6,885 o blant yn y teuluoedd hynny. Erbyn hyn, mae dros 280 marac ar hyd a lled Lloegr, Cymru, yr Alban a Gogledd Iwerddon, yn rheoli mwy na 64,000 o achosion y flwyddyn. O canlyniad i gymorth gan marac neu'r gwasanaeth IDFA, nid yw 63% o oedolion mewn perygl dirfar wedi dioddef camdriniaeth pellach. O safwynt arbedion, am bob pint o wariant ar marac, mae o leiaf chweffind o arian cyhoeddus yn cael ei arbed bob blwyddyn o gostau uniongyrchol i asiantaethau megis yr heddlu a gwasanaethau iechyd. Trwy Gymru gyfa, fe fyddai hyn yn arbed 28 miliwn o bunnoedd i bwrs y wlad. Mae pawb sydd yn cymryd rhan yn marac ar ei helw, eich sefydliad, teuluoedd, cymdeithas ac wrth gwrs y dioddefwr. Mae'r buddiannau tebygol yn sylweddol yn arbennig i'r gwasanaethau iechyd, gofal cymdeithasol plant, yr heddlu ac ar draws y system cyfiawnder troseddol, fel mae'r graff yn dangos.
Mae Marac yn cyfuno elfennau gorau'r gwasanaethau arbenigol trwy gydweithio er budd dioddefwyr, ynghyd ag adnoddau ac awdurdod asiantaethau stadidol. Fel rhan o ymateb mwy eangfrydig i ddioddefwyr camdriniaeth yn y cartref, maent yn ddefnydd effeithiol o adnoddau cyhoeddus gan ganolbwyntio ar y dioddefwr yn y perygl mwyaf a'i plant. Mae gwaith aml asiantaeth yn rhan anfodol o ymateb effeithiol i gamdriniaeth yn y cartref ac yn faes arfer mae Llywodraeth Cymru yn ei gefnogi ac am ddatblygu ymhellach. A chi bwch o blaen, sicrhewch bod eich sefydliad wedi gynrychioli ar eich marag lleol ac mewn mentrau aml asiantaeth perthnasol eraill megis hwb diogelwch aml asiantaeth neu fforymau camdriniaeth yn y cartref. Bydd diogelu bywydau ac arbed arian yn dibynnu ar gyfraniad llawn gan bob asiantaeth o fewn y marac.